Ég ætla aftur að fara að lesa í bókina mína. Opnastu bók. Og það dónalegt að stíga ón á fólk. Ó, fyrir gefðu, ég sá þig ekki. Nei, ég meina mig, nei. Þú átt að sjá mig. Fyrir gefðu, ég þarf alveg, alveg að pissa í mig. Ég þarf alveg að skrepa á klostið, sko. Bless. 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 Þetta var nú meiri vesinnið. Þú ætti ég að fara að vera í friða að lesa bókina mína. Þú aftur hvað? Bara glemt að segja þér. Ég heiti Dvergur Dvergsson. Ok, ég búin að ná því. Ok, best að fara mér. Bara ekki núna látt mig. Það ekki friðinu. Ég ætla bara að segja að ég heiti Dvergur Dvergsson. Búin að ná því, þú ert búin að segja mér, láttu mig nú í friði. Ég getur ekki haldt friði, ég get ekki lesa. Þetta er meira vel að samla. Hvað getur verið ofan í honum?